Antes ne'e, Polísia Eskuadra Cristo Rei detein suspeitu na'in-rua, AJG no AJG, iha sela detensaun Komandu Dili, iha loron 8 fulan Maiu ne'e, tanba sosa dokumentus falsu swab test no guia de marcha tahan 10 ho valór dolar 50, ne'ebé mak prodús husi suspeitu BMC no AR, hodi distribui ba ema na'in-ualu, ho objetivu atu halo viajen ba munisípiu Baucau. Portavós PNTL Superintendente Xefe Arnaldo Araújo hateten, falsifika dokumentu Estadu nian ne'e krime, tanba ne'e portavós PNTL ne'e husu suspeitu sira atu entrega an ba polísia. Ita-boot sira hatene katak PNTL iha nia mekanizmu ida, ohin ema hotu buat ne'e segredu justisa. PNTL sei buka tuir ema sira-ne'e, i depois, se karik hetan, ou se karik hatene, se karik ema bolu informa katak ema ne'e iha ne'e, PNTL hakarak lakohi tenke foti, para hodi bele kompleta prosesu de investigasaun ida-ne'e. Jadi maka hakarak fó-hatene ba komunidade sira tomak, para labele fiar kualkér ema ida. Buat hotu fiar ba, primeiru fiar ba saúde. Se karik hanesan ohin dehan be swab be, saida fó, surat be falsu ne'e, ne'e kala. Lalika fiar ba kualkér indivíduu ida. Fiar hakarak husu buat ne'e, mai iha Ministériu Saúde, ou mai iha saúde ne'ebé mak besik ita-boot hela ba, husu sira. Sira ne'e maka dehan, de facto, iha, de facto, ne'ebé mak fó surat ba ita-boot sira. Kualkér indivíduu ne'ebé mak dehan mai bosok ita, ka bosok ita-boot sira, lalika bá fiar. PNTL Eskuadra Cristo Rei rekolla ona evidénsia hanesan mákina scan, monitor, keyboard no CPU ida husi rental ne'ebé atu prodús dokumentu falsu hirak ne'e. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.